Gua diɛ bä ku tuɔk ni ruac thilɛ thɔm. La lar kɛ gua̱n di̱t thɔm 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 wala wetdɛ. Gua̱n di̱t ni kɛ tuɛm baba dat ya ca wen mi la fan ilɔŋ. Sometime cäŋ cɛ wä jɛ ni video mi ca jɛ kɛ like kä cɛ yat cak lɛl ni thɔm thɔm ya a ruac jɛ mi dal sometime ɛn jɛ kɛ like tɛ dun mi lo̱k ni wen. La borɛ lɔŋ kɛ jɛn thɔm dämɛ dan. Gua bä ben kä mɛ nan bä lat mɛ mi ci min del gua̱n na la lip ko cɛ rɛ mi record kam na kɔn puɔn na kɔn darɔ. Video da yɛ jira mɛ nan bi wä jɛ gua bi wä jɛ tɛn. Kɛn yɛn itin kɔn din ku video pa̱ny kɛl cɛ wala tɛn ruac video kɛ kui̱diɛn bia wä jɛ. Kɛ yɛn itin kɔn ti liɛŋ tin bi thuɔk wä da̱a̱k kɛn min cia gua̱dɛ. Yɛn kuɔ yɛ. Ya ba tok tëëkɛ cɛɛt ba tok kɛ jɛ. Mëë danɛ kuec yɛn mi thiek yɛn kɛ pɛth. Pɛth mi ŋäc yɛn ɛ lɔ na cam. Ya ba gat da bi waŋ na bɛc. Bɛc kɛ mɛ waŋ ni dit dit. Ŋäc yɛn ɛ ram mi ci ram ma pɛth thiek kɛ yɛ. Bi waŋ ran bɛc yɔ bi waŋ ran gɔaa ɛn ba gɔaa ba pɛl kä ŋäc yɛn yɛn nɛy tin kɔn ji̱ thiek a ji̱ thiek a pɛth kä ɣöö ti yɛn kɛ pɛth mi thiek kɛ yɛ bat duɔl yɛn kɛ ɣöö rɛt yɛn jɛ gɔl jiök yɛn ɣöö ji̱n jɛn gua̱n pɛth kä. Nyɔk thiek yɛn kɛ ram mi gua̱n wal nɛy tin kɔn ji̱ wal. Bi ran jiɛn dhɔrun ŋäc yɛn ɣöö gua̱n wal jɛn bia dual kɛ jɛ inɔ inɔ. Am bɛ ciɛndun bɛ thuk ɛ bat yɔm cɛ wä tekɛ ram kɛl kuc ji̱dun yɛn nɛy ji̱ cieŋ ɛ tɔk kɔ ci nɛy diaal cɛɛt. La wa bia duɔr mɛ den a thuk kä duɔr ŋa̱c kɛ tharɛ. Ram dan in cam na wala ram dan in näk na kɛ wal kä mɛ jɛn ɛ ŋa̱ŋ. Ɛn ŋa̱ŋ bä rɔ ŋuɔn ŋa̱c bɛ näk bɛ mat kɔr ciɛ mal kɛ thilɛ bä lɔ lat. Mi naŋ ɛn ɛ bɛ naŋ kɔr ciɛ mal. Bi ŋuɛ lɛl bi rɔ ŋuɔn ŋa̱c. Bi ŋa̱k jiök ji̱n gua̱n wal ji̱n näk ciɛ mal wala ji̱n thuk na. Kä yɔm yɔm jɛn gua̱n pɛth kä min cam na bi jiök ji̱n tekɛ waŋ ram cam na ci waŋ na thuk cɛŋ mi ji̱n cam na. Ba kac nhial gua̱n wal bɛ lar ciɛn. Ŋa te thin mɔ dee jiök banɛ kä kuac banɛ luk. Mani jɛn gua̱n ram na nɛn gua̱n waŋ bä ram bɛr waŋ na mɛ na cam dee jiök banɛ nhiam. Ciɛ cɛ kä dee yɛn te thin mani mɛ dee jɔɔc a kuc run mi cɛ wä ŋa̱c a gua wu ca luɔt ca ŋa̱c a jɛ ram mi ciɛ ram. Ji̱ ram ci gua̱n wal jiök ji̱n gua̱n wal kɛn ji̱ ram ci ran jiök ji̱ ram la na cam. Tëkdu bɛ gɔaa cäŋ ɛmɔ ji̱ nɛy ni diaal nɛy ni kɔn ti cäŋ kɛ. Kɔ min ŋu nyuɔth ɛ ɣöö ji̱n ci kel mi di̱t ci luaŋ ci wɛl bɛ dual kɛ ji̱ ci waŋdu bi bɛc. Cäŋ tëëk mi di ŋuɔt jiäk kɛ gua̱n wal cɛ bɛ dual kɛ ji̱ kɔ bɛ ŋa̱c ɛ ji̱n idan ci lat ɣöö tëëk mi jiäk bɛ rɔ gak. Ti ci tɔ̱tɔ̱ kuakɛ lɛ caat kɔ ɛ ji̱n tëëk idan ci ben ɛ tɛ bi muɔ̱n. Human being ram idan thiek kel kɛ ji̱. Mi tëëk ti jiäk ti lätdɛ. Kä kum kä piny ko luth kam dun yɛn jɛ wala luth ten kɔn ten cia ciɛl ji̱ yɛn jɛ. Ko ŋi̱i̱c jɛ kuc dɔŋ a gan muɔr kɛ wɛy nan yɛn kɛl yɛn jɛ. Kä ŋuɔr a bɛl kɛ kä ci luth kɛ dup kɛ kɔkiɛn. Wi̱ny muɔr mi dun ruac lɔŋ kɛ cäŋ bia kulɛ wä duth gak yɛn ran kä ci kɔr luth kɛ wɛy nan dee wä lɔcdɛ kɛ jɛ mi ram la ŋɔk liŋ kɛ kɛɛl mi ci luth kɛ cɛ kɛ liŋ di pɛl. Ko din o bi duɔr bi lat. A puc mi ci duɔr mi ca buɔth mi ca naŋ wala mi ca bɛr wala tëëk mi la lar kɛ ci puɔ̱ny ran cop. La lar kɛ mi ci ram mi ran mi lar mi ci puɔ̱ny de cop kɛ jɛ ca ŋuaŋ mi ci rɛw bɛl. Diɔk ŋuan dhiec wä nhiam. Ran a lar ci mi ca puɔ̱ny de cɛ cop. Wala la control di lose ko di wä kɛ mi nan di lat kɛ jiɛdɛ. La mac la ja lose thaŋ guɛn confident la thukɛ. Dee lar kɔ puc ruac lat ɛmɛ. Lat jɛ kɛ kɛn fɛrɛ ni kɛ ten kɔn ten thiek kɛɛl kɛ 24/7 kuni ti dial ciɛr kɛɛl. Kɔ ten kɔn ti lɛ rodiɛn kä kam rɔ kɔn yɛ diɔ jɛ last year cɛ kɛ video mi cɛ lat. But kan ciet kɔn kan kɛ mention cɛ lat jɛ la wä. Bɛ jɛn wä dɔŋ dee thaŋ kuɔdɛ kɛ rɔ luäk kɛ ta̱a̱ danɛ wä. Ram mi lɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ tëëkɛ riɛt mi cɛ cuɔt ji̱ riet kɛ mi luäk. Kɛn wi̱c car jiɛɛr wala ci ruac ran cɛ lat ci bi liŋ la. Tëë tam di la jɔc tëë mi dapä ji̱. Yeah. Ɛn guamɔ cɛ kɛn kan ciɛtkun kan kɛ lat. But a puc ciɛtkun thiaŋ yɛn a ŋuan cakɛ leth yɛn gat dan diɔk. Tin nyamɛ do̱r lɛcɛ do̱r yɛn do̱r yɛn dan. Min ci cak gua̱thkun a ŋuan ci ciɛtkun cakɛ leth. Bɛ ŋuɔt kɛ mɛ bä kulɛ ben kä live late wala bä video bä record kɛ late wä tɛkɛ one of my best friend mi cɛ yɔt kä. Cɛ la kɔn bi cɛ la ti ŋuan loŋ kɛ ta̱a̱ dan ti wee kɛ ta̱a̱ ciɛn kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ com yɔ kɛ human being pal kɛ ruacdu ci li̱w ni ji̱n. Mi ŋuɔ̱t ti tɛɛk bi na ruac bi na yik ruac kɛ ciötdu. Jɛn ɣöö bi lɔcdu bi pal piny. Ɛ puc ŋɔak mi ci bi rut kɛ gua̱th mi ci bɛ la bɛcä. Ɛn ca dee ben la di ciöt kun dee kɛ lat jɛn gat dan diɔk. Jɛn gat dan rɔw te kɛɛl kɛ yɛn kɛ jɛn gat kɛɛl la ni kɛ telephone kɛ mɛn. Wa ci rɔ loc la bi mɛn gör kɛ pany nath. Ji̱n ti kɛ muksuliya mi ti thin gua̱th nan ti thin. Ci muksuliya bi mat kɛ bi ruac kɛ ciöt wun te kɔkiɛn. La bɛ ni kɛ telephone kɛ wä. Thilɛ gua kan ciöt cop thin Australia kɛn Canada. Yat kɛ thiaŋ wä mi lat kɛ dee diɛl. Ca mention i̱ ciötdu. Ŋak cikɛ dee ku pɛl. Gua̱th ci na cop thin ci wuudu ca jɔɔc kɛ ci ji̱n a wut ji̱n wut mi ci yiër ma ŋuɔk kɛ cäŋ bi lät kɛ run 10 wala run 4 run 8. Ci ji̱n a wut kɛ wä in an bi yiër ma lɔk ŋuɔk kɛ jɛ wala bi dɔr di̱i̱t mi pac kɛ jɛ. Kɛ cia ran. Cia wut ci gua̱th wut kɛ ci cop kä mi ci gat dap ci dap yi muɔ̱ɔ̱n mi ci ji̱n a ran cia wut. How come bi ŋuɔt bi lät ni nonsense kɛ ci nɛn kɔkiɛn. Ci bi focus kä ŋun bi lät kä rɔɔdun. Kɔ dial ci ram ben bi ram focus kɛ tek dek wala kɛ tek cie manɛ. Ŋa mi dee ben the reason in dhɔr mi. Ya bi ko cu cie mɔr. Ya bi ko cu cie mɔr. Ya bi ko ya. Bi tek cie mɔr bi bɛ gɛr. Ŋa mi dee lar cuc nɛn bɛ kɛn ci cuc ni cie manɛ mɔ dee jɛŋ ni ram ci ram. Kä mi nɔŋ ŋa gua mi cuc tok lɔ cie mɔr bɛ ko dee cop kɛ jɛ. Ŋa mi dee cuc kä ram. Dee lar gɔaa cie mari kulɛ jiɛŋ ni puɔ̱ny ni thilɛ. A wä mi lɛt kɔn ca lɛ ŋa̱c ɛn kac dee di̱t jɛ rɔɔd mi ca liŋ kɛ kɔr juɔ̱ŋ dan jɔk ti ci bɛth jɔk. Jɛn pek kac ti mi la wä kac mi ca liŋ gɔaa mi la dal ni tɔk kɛ ni tëë kɔn ti nɔŋ kɛ nyɔk wala liɛŋ ni liɛŋ jɛ kɛ nyɔk. Wä kac mi jɛ rɔ kɛ gua̱n ni la rɔ jɛ rɔ jɛ kɛ jɛ mɛn gua̱th ni lan bi cop gua̱th bi cop thin. Gua kac kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɔ gua kac kɛ ciɛkɛ but gua thuɔk la bɛrɛ thuɔk la bɛ jɛ yɛn bɛ run naŋ. La jɛ cɛrɛ bä wä let's say cäŋ ci näk ni raan kä ci tɛ. Ci lar la bia tɛ gua bi lar kɛ jɛ bi lar ni kɛ lɛp du an näk raan. Kä mi cɛk ni raan kä la bia tɛ gua bi wä lat thin wä ŋak cak ni jɛ. Bi ci mɔ mi la tɛ thin ŋa̱c jɛ. Yɛn ila bia pɛn ŋak dä dum ni tɔ wala tɛ la bia pɛn ŋak tɔ. Kä duŋ ji̱ kɛ mi tuɔɔk bi raar ɔ path thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r yɛ bi yi̱r ci thar bä kɔn gi̱i̱k. Bi wi̱i̱ bɛr thok di bi puɔ̱ɔ̱r nɛy tin kɔn tin ku duɔl lɛl. Nɛy tin kulɛ tekɛ issue. Dee kɛm dee la wä daa duɔk bɛ ciak wä video sometime ca bɛr liɛŋ la bɛcɛ. Ya ɛn mɛn daa lɔcdɛ cɛ jiɛ wala ni thiam ta̱a̱ wa yɔt kɛ jɛ kɛ jɛ. Nɛy daa rɔ kɔn te tin cɛ ciöt kɛn mɛn ci ram kɛl tëë kä Australia ram kɛl tëë kä Canada. Kä nɛy ti kɔn rɛy kä ram mi fɛrɛ dɔ̱ŋ mi. Mi close friend mi te kɛɛl kɛ 24/7 kɛ ni ti diɛl share kɛɛl cɔl jɛ gal mar jɛ tɛkɛ rɛ. Jɛn insha Allah te video mi cɛ share kɛ wut di̱i̱t cɔl Aida Gɔw Kui̱ Ruac, I think, yeah. Ala te kɛ man wä diɛl te video mi gɔm mi cɛ lat mi check cɛn mi cɛ post ɛn before cɛ lat lɔ. Jɛn ram dan näk ram mi te yɛn kɛɛl 24/7. Friend jɛn la nɛɛk mi kɛ tam tɛk thil i̱ nɛɛk mi dɔ̱diɛn bi muɔ̱n. Wä ram dan in te kɛɛl ji̱ 24/7 jɛ ram bi nyi ku ten gɔw kɛn jiɛk kɛ jɛn bikɛ ŋa̱c. Gɔy ku bɛkɛ pɛl bɛkɛ lɔ lat ci li̱w ni jɛ but gua̱th dan ŋot ti tɛɛk kɛ jɛ kɛɛl ca gɔy ku cɛ kɛ bɛ lat. Ya o an mɛn lɔcdä mɛn dan cɛ jiɛk kɛ dee lan ciöt kun yɛn gaat dan diɔk te cɛ ciöt te cɛ ciöt kɛn gɔr thiaŋ kɛ jɛn nyiman dun kɛɛl mɔ mɛ dak piny kɛ ciöt. Lɔcdä cɛ jiɛk but wä ca kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi lo̱k gɔaa gan maar cɛ luɔk kɛ la ti ŋuan. Gat kɛl bä mi lo̱k mɛn dan wä. Kä cɛ liɛŋ bä ni kɛ gua̱a̱th idan lɛ ŋaak rot yɛn kɛ jɛ. But cɛ ŋa̱c ci gua̱a̱dɛ yɛn wä idan kan tok de kan jal kɛ jɛ wala kan gɔr kɛ yɔrɛ but cɛ kɔn bin cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ lat. Wä mɔmɔ wä kä yɛ la warning yɛn gat da̱r wä te kɛɛl. Cɛ ci rɔ lɛ la cuɛk tɔ kä nan karkun. Wurä. Luɛkɛ rɔɔdu social media ma jɛn canɛ jek la gua ko̱r kɔn banɛ ko̱r kɔn banɛ kɛ thuk thin thilɛ kɔn ko̱r ba wä bi nɛy da̱r wä bikɛ rom tëkɛ. Mëëdan mi banɛ wä rom thin thilɛ kɔn mëëdan wä wec mi. Ŋäc kɔn gaa nuni kɛ ka̱cnikun lɛr jɛn mi tɔ ti mi mi tɛn iŋɔ luɛkɛ rɔɔdun wun ji̱n mi nuɔk dɔ̱diɛn ci niɛn pɛl kɛ telephone kɛ ruac mɛn. Nyin ku diɛl cuk kä ka̱a̱pä wä ŋu mi lɛt mɔ ŋu mi lɛt mɔ kɛn mɛn tɔ cuk kä. Wi̱i̱ raan muksuliya mi dɔ̱diɛn mi di duŋ ji̱ tɛɛkdu dhal muksuliya. Gua̱a̱r gat bia dam ni kɛ piny la kec wala la ŋa̱t ni. Dhal mi rom gua̱a̱r gua̱a̱r mi wi̱i̱ lan mi tëë mɛn di di köön ni kɛ ti nööŋ ti lɛl ŋu. Wurɛ nyin ku cop kɛ thilɛ mi ca liŋ. Luäk rɔ wurɛ yɛn ji̱ nɔɔk dɔ̱diɛn tɛk tɛk dɔ̱diɛn la wi̱i̱r kɛn ciek kɛ kɛɛl. Ci raan diaal puɔ̱c tin ci ciek kɛ lat i̱ bi nyɔk jiɛn bi kɛ lat wuni. Tin ci wuni kɛ lat bi kɛ nyɔk lat mɛn. Ŋu ci raan luäk. Ji̱n dɔ̱diɛn mi la rɔ cɔl Molal mi cɔal ji̱ Molal ni diaal lɔ mi kua respect ni diaal ji̱n biɛt. Di biɛt kä wi̱i̱ri kɛ piny. Ɛ biɛt in diɛn ba kulɛ liak mi ji̱ ram biɛt biɛt. Thilɛ ram mi ci ji̱ luth mi ni wän ji̱ tɛk rɔ. Ji̱n mi ca ruac. Gulɛ mi la jäl kɛ piny. Ram mi gui̱i̱r kɛ ji̱ in tämɛ jɛ ram bi wä jiɛn bi ŋak ɔ lat ŋak ram mi dɔ̱diɛn. Ci yɛn kua puɔ̱c ŋu ci yɛn ram luäk. Jɛn ca lar ɛ wut i̱ di̱i̱t ca lɛ Gatluak Biɛl jɛn i̱ bi jɛ la ŋa̱cni ciek dhuaaru kɛ dap gat ku jɛn. Tha̱a̱ŋ kun bikɛ ŋa̱c mɛn kiɛn kɛ dap kɛn gat kiɛn kɛ.